Биатлоҥҥа уонна хайыһарга Саха сиригэр дьахталларыттан аан маҥнайгынан Россия спордун маастарын нуорматын толорбут биатлоҥҥа дойду чемпионката. Хайыһарга Саха сирин абсолютнай кыайыылааҕа Надежда Елисеева ыарахан ыарыыга ылларан билигин Дьокуускайга эмтэнии икки стадиятыгар сылдьар. Салгыы эмтэниини Россия биллэр кииннэригэр барыахтаах, биллэн турар республика таһыгар барыыга элбэх үп-харчы эрэйиллэр. Онон Надежда чугас дьоно күүс-көмө өйөбүл буолалларыгар ыҥыраллар. Старт бэриллээтин кытта Надежда бастакы өксүйүүнү өрө дабайан салгыы дистанциятыгар киирэр. Аҕата Егор Дмитриевич хайыһар уонна биатлон тренерэ кыыһын кыра эрдэҕиттэн хайыһарга дьарыктаабыта. Надежда 18 сааһыгар Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн маастар нуорматын толорор. Кэлин травма кэннэ аҕата биатлоҥҥа көһүөххэ диэн этиитин ылынан, эдэрдэргэ дойду хамаандатыгар талыллан 2010 сылтан утумнаахтык биатлонунан дьарыктанан барбыта. Үс сыл буолан баран биатлон курдук ыарахан көрүҥҥэ Россия чемпионката ааты сүкпүтэ. Желаем высоких результатов первой якутской спортсменкой в биатлоне. Круто! 3 ноября 2011 года главный тренер Полиховский. Ити курдук улахан спорт эйгэтигэр ситиһиилээхтик кытта сылдьан Надежда былчархайа көбөн барбыт. Эдэр эрчимнээх спортсмен кыыс ыарахан ыарыыга ылларбыта буолуо диэн ким сэрэйиэ баарай? Туп диспансер куппута Пичаҕай киинигэр. Онно көрөн бараннар, быһан ыланнар гистология диэн баран көрбүттэрэ туохха онкология баран диэбиттэр, онкология баран баһаарыктара злокачественный, качественный диэн. Оны биһини биһини кудал злокачественный балаалан бэйэбит соһуйа ааллыбыт. Айылҕаттан бэрдэриилээх физическэй кыахтаах 12 саастаах кыысчааны бэһис оҕо спортивнай оскуолатыгар истигэн толорумтуо дьулуурдаах спортсмен быһыытынан бэлиэтииллэр. Кини бэйэтин дьоҕура көстөр манна ситиһиитинэн. Онтон киһи кыайан эппэт маннык ханнык эрэ ыарыы дьэ миин диэн. Ол гынан оттон биһи сүрдээн эрэнэбит Надяны анаата түспэккэ билин даҕаны кини бу ыарыыны кытта күүскэ охсуһа диэбит. Надеждаҕа Ходжкин лимфатын иккис стадията, ол эбэтэр лимфогранулематоз рага диэн диагноз туруорбуттара. Доруобуйа харыстабылын уонна спорт министиэристибэлэрин федерация өҥөтүнэн квота ылан Москубаҕа көрдөрөн кэлбиттэрэ. Быраастар ыарыы хаачыстыбалаахтык уонна тутатына эмтэнэр түгэнигэр эмтэниллэр диэн мэктиэлииллэр. Онон Надежда бэйэтэ уонна чугас дьоно рак ыарыыны кытта охсуһарга бэлэмнэр. Балтараа сыл анараа өттүгэр Дьокуускайга Сочитааҕы Олимпиада уотун эстафетатын бүтэһик этабын эдэр инникилээх хайыһардьыкка Надеждаҕа туттарбыттара. Төлөн уоту анал чашаҕа спорт маастара Надежда Елисеева республика президенин Егор Борисовы кытта күөдьүппүттэрэ. Дорогие мои земляки, я сейчас так волнуюсь, что мои мысли просто разбежались. Я так рада, что выпала мне такая честь. Я хочу, чтобы олимпийский огонь зажег в ваших сердцах огромную любовь к спорту и к здоровому образу жизни. Билигин Надежда иккис химиотерапиятын ылар. Ол эрэн Россия бастыҥ кииннэригэр Томскайга эбэтэр Санкт-Петербурга салгыы эмтэниини ааһыахтаах. Маныаха аҥардас эмигэр балтараа мөлүйүөн, эмтэнии толору куурсугар 2 мөлүйүөн ирдэнэр эбит. Онон биир дойдулаахтарбыт айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс диэн санааттан Сахабыт сирин биллэр хайыһардьыт биатлонист кыыһыгар күүс-көмө, өйөбүл буолуоххайыҥ. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.